Kisama te 24th Hornbill Festival mani kena ahia homoi local public khan kinika enjoy kuri ase aro tai khan laga experience aro expectations bi janishe. Aibi etu la ground report sabo reporter Adona Lode. 24 Hornbill Festival kuri kena aji 4 din hoi ase. Ka saman 100 opor napabo aro kunba maiki khan nimite Kisama tu itya bi winter nohoi kena summer nisna he boi ase. Aji Hornbill TV khan yate ahi kena 4 din cover kuri kena ase aro etu opor te itya moikhan yate public khan, specially local khan logote ka saman khan laga bi kinika ase aro tai khan bi experience kuri kena itya 24 years ahi kena eku changes bi dikhibo pari ase na nai, etu moikhan itya street te birai kena etu specially moikhan local manu ke kobo, local manu logote kotha kuribo. Moikhan alop age din te international foreigners khan logote bi taikhan la experience tu hudi dise. Itya local khan etu Hornbill Festival mani kena ki koi ase, Kisama tu thanda ase hoile bi kunba maiki khan tu ekdum summer nisna birai ase, etu bi moikhan kotha kuribo. Ahibi street te birai na taikhan laga opinion bi lobo. Itya moi logote sir bi ase aro tai bi yate Hornbill Festival te ahina Kisama te ahina ase. To apni etu Hornbill Festival te aha tu hodai sal ahina na aji this time first time ase? Moi tu Kohima thake. To ekbar dubar tu jai thake. Aro etu sal tu etu first ahi ase aji. Acha. Aji first ahi ase. Acha. Hornbill Festival tu mani mani na itya 24 years hoi ase. To eku moikhan etu changes, positive changes khan bi dikhibo pari ase na nai? Ini sal sal di moi hisab para tu na, ini progress hua ase, bhal hua ase, aro etu sal bi ekdum bhal para choli ase. Etu para ini Naga manu nimite etu ekdum bhal ase, moi enka bhabna kuri ase. Acha, acha. Acha, ine yate aise koile stalls khan bi moikhan bishi lagai kena ase. To saman khan, kha saman khan hoila laga dam hoile bi kinika bhabi ase? Bishi ase na thik ase? Kobo koile yate saman la dam tu olop bishi ase. Hoile bi festival ase, ki kuribo, enka kuribole hoi jai na. Hoile bi ini etu para olop kumti kuri dile bi ekdum khushi enka bhabi ase. Dukhiya manu bi ase, aro bishi thaka manu bi, dhun manu bi ase, hoile dukhiya manu nimite na saman kunba tu olop rate tu olop kumti kurile bi etu ekdum khushi ase. Hornbill Festival ine next year aise koile bi ekta changes apni dikhibole mon tu ki ase? Ekdum bhal para ja ase, hoile bi aro aha sal te aro etu ini sal sal te etu ki ki dam tu uthi thake, hoile bi moi bhabna tu aha sal te olop government para olop kiba kuri di kena etu rate olop kumti kuri dibo, aro etu para aro side side te bi aro bhal para aro etu development kuri dile ekdum khushi ase. Thank you so much, moi khan ke share kuri dia karne. Thank you. Acha, moi logote brother bi ase, tai bi Hornbill Festival sabole aise. To hodai sal apni yate ahi thake na this time first time ase? Nai, first time nohoi, moi after 2 years piche ahi ase. To after 2 years piche ahi piche to specially change to bishi dikhi ase. Aro stall la, like, ki koi, decoration system bi bishi change hoise. Bishi upliftment ahi na. Acha, apni age te stall koise hoile bi decoration to bhal ase hoile bi prices khan to apni nimite kinika lagi ase? Bishi high ase na thik ase apni nimite? 2 years back la compare koise koile prices to olop to uthi jai nishina lagi ase moi ne. Aro like kinar sinar khan bi like ki misa kowa ajikali to sob poisa loi ase na. Etu sai na olop to uthi hoise. Acha. NLTP Act laga opor te apni ki bhabe? Itya tu yate Hornbill Festival te tu NLTP Act mudu bon hua tu nai, to openly itya bikri kuri ase, etu opor te ki koi dibo? NLTP Act to, etu to open secret ase. Sob bahar te bikri kuri ase. Moi ja kali ekta stall jai saise na. To tate stall te bi ni direct than khola khola bikri kuri ase. To moi tu dikhi na olop to shock khaise. To aro moi like sai thake net khan debate khan na, like NLTP Act la te aro like NLTP Act la bitor te rice beer me ahi nai etu na. To rice beer no nai he ena thiki na ase. To olop to shocking ase moi ne sai sab te to. Especially after 2 years piche ahi na sao. Rice beer to acha ekta kotha ase hoile bi, dusra whisky, rum. Dusra no ki misa kobo. Ni inai ase. Open secret. Oi, oi, open secret ase. Okay. Ine one positive changes nohoile bi ahibole sal te apni etu changes dikhibole mon Hornbill Festival te ki ase? Acha, moi ni personal opinion no, like, change dikhibole mon jai hoile to, like, especially man concert khan mare na, Etu khan la te olop moikhan la cultural khan la nijor la gana, nijor nijor la own tribe khan ena competition khan khili aro nijor nijor la olop ena promote kurile bhal hobo nishina na. Nijor la olop sai hisab te toh English gana khan bishi wala kure na. Aro olop enai ase. Etu ase, change toh moi khan toh bishi drastic change hoise within these 2 years na. Etu ase. Thank you so much, moikhan ke time dia karne. Thank you. Moikhan alag te, alag jaga te jaina aro public opinion ki bhabe, moikhan specially Naga manu etu Hornbill Festival mani kena ki changes, positive changes hoile bi kinika experience kurina ahi ase, yate aha piche te kinika ki mahol dikhibo pari ase, tai khan ke aro jaina lobo. Ahibi. Hornbill Festival itya celebrate kurina moikhan 24 years hoi ase. Eku positive changes itu sal apni dikhibo pari ase na nai? Okay, sir. Na, actually to enika ase. Moikhan bishi khushi ase. Ki karne ase koile to moikhan corona thakishe aro bishi din moikhan manu, Naga manu khan bi itya to ahi kena nijor la jaga te kinika develop kuribo lage, outskirt te kina dikhi ase. To ahi kena to moikhan nijor ede Nagaland te update kuribole pari ase. I'm very happy for that. Aru ki karne ase koile moikhan Naga manu khan itya sabi, porai lekha hoise, graduate kuri ase, MA kuri ase, ki kurina nia bira ase. Hoile bi actually to moikhan ahi na Hornbill etu to aman youngster khan karne bi bhal ekta line bi dikha ase. Foreign manu bi ahi na moikhan logote enika kinika manu khan to kina chuli ase, aman to jaina manu la jaga te sabole napare. Hoile bi actually they are coming for Hornbill. To moikhan tate para moikhan bishi learn pa ase, bishi khushi ase. To aman youth life selai bhai khan, sathi khan, boini khan, ki karne ase aman etu sai kena to aman bi etu la opor te aman Naga manu bi kinia hole to aman nijor bhal development nijor la opor te hobo lage. Moikhan don't government job la te follow nakuribo lage. Ki karne ase koile moikhan ekta kiba nijor he ami ki line te ja ase etu te follow kurina aman nijor employed kuribo lage. Government job to hoi bhal bi ase hoile bi to aman nijor kinia hoile aman Naga manu ke bhal line te jabo lage. Aro koa nishina Naga manu ke bhai boini khan ke hoile bi kinia hoile to aman kuribole paribo. Traditional la ki ki ase aman itya traditional Hornbill to it's a ekta bhabna kurina jaile to bishi manu against bi kuri ase to Hornbill to. Hoile bi moikhan etu ke to support kuribo lage. Ki karne ase koile etu para aman benefit bi pa ase. Aro we have learned so many things. Age te koa nishina positive la to bishi changes thaka la to apni koi dise. Hoile bi apni ini sai kena ekta mon napungcha laga, nohole bi etu nathakile, nakurile bhal hobo laga eku ase na nai? Actually to thik ase sir, apni koa nishina to hoi. Bhal manu bhal line te jabo, bia manu bia line te jabo. Hoile bi ekta aman Naga manu okay selai, bura buri ase, koa ase, Hornbill to bia ase de, enika ase, enika ase. Okay. Hoile bi it's aman nijor bhabna kurile jabo. Bhal manu bhal line te jabo. Bia manu to bia line te jabo. Etu karne baba ama khan ke moi actually I want to dedicate etu baba ama khan ke etu moi koi dibole mon to. Ene bi nabhabibi. Ki karne ase koile bia manu bia line te jabo, bhal manu bhal line te jabo. Hoile bi aman etu aman karne learn kuribo lage de. We are Nagas to actually to moikhan to koa nishina unemployed bishi ase. Porai lekha hoina jaina bahar te ki ki misa mishi kuri kena bira bi ase hola, I don't know. Hoile bi whatever. Hoile bi ete moikhan ahina to moikhan chuku khuli ase. To moikhan tate etu follow kuribo lage. Oh, moi etu kurile to moi laga bright to future bright to etu ase. Aro moi etu ke moi laga colony manu, village manu, moi la society te etu kiba kuribo lage na. Etu te aman etu kuribo lage. Thank you, sir. The last question. Ine yate Hornbill Festival te aise koile saman laga dam, ka saman laga dam bishi dam ase etu koi thake. Etu opor te ki koi dibo? Saman tu, sir, moi eta ke kobo. Saman tu dam ase etu nohoi. According to, itya aman 2023 te punji ase. To saman tu dam ase ene bi nohoi. Actually tu marketing place tu aman itya diesel, petrol ki ase, ki ase, etu la hisab te jaise koile to ami la hisab tu thik ase, thik ase. Hoi, dam bi ase, kobo ni napare, sosta bi ase, kobo napare. Hoile we must, etu ekta bujibo lage, itya situation tu enika ase. To enika te jabo lage. Okay, I'm very, thank you. Okay. Thank you so much, apni la opinion share kuri dia karne. Okay, thank you. Thank you. Acha, anyway, yate sister bi ase, tai laga Hornbill Festival te ahina kinika enjoy kuri ase, kinika mani ase, etu bi hudi sabo. First of all, thank you. Kinika ase this time apni Hornbill Festival te ahina kinika enjoy kuri ase? This time la Hornbill tu bishi bhal ase. Aru ena na tu this year la Hornbill te tu we are seeing a lot of changes. Ena na decorations are getting better, and then I see that this year we have more domestic, like, tourists from within the country. Yeah, that's the best part of it. Yeah. Okay, thik ase. To one of the best part, Hornbill Festival te ki ekta best part tu ki ase apni nimite? I will say the music festival and then all the tribes coming together as one to celebrate this festival. Yeah, that's the best part for me. Acha. Eku negative nohoile bi ekta etu mon napungcha laga ase na nai ekta bi? I would say that there are very less activities for children. So upcoming Hornbill ena te bi children khan karne activities bishi thakile bhal hobo. Aru ena na tu yate network la reception bishi biya ase, to etu bi improve kurile parile bishi bhal hobo hoi. Ekta bishi important point apni koi dise, network tu itya 24 years moikhan celebrate kurina ase hoile bi network tu sob manu bi complain kurina ase. To ekta changes in the coming year, ekta changes dikhibole mon tu ki ase? Nohoile bi ena improve kurile bhal hobo kola tu. Yate better network paile bishi bhal because tourist khan karne bi che, itya tu moikhan nutun generation te ase na, aro ena na sob bi network chula la na, aro ena thaki na, to any Google Pay khan kuro koile na, it's very hard for them to pay because of the network problem. So yate kisima te ekta tower hoile rakhi dile bishi bhal network karne na. Thank you so much. Apni ekta dangor point tu etu Hornbill Festival te ahi kena itya bishi bhag local tourist hoile bi, international tourist hoile bi, stall te jai na moikhan kiba kibi cash napukhi na khabo koile network bia hua nimite etu digital payment bi kuribo napare kena itya 24 years itya moikhan punchi ase. Next year te hoile tu moikhan Silver Jubilee Hornbill Festival mani kena jabole ase hoile bi itya sister pra koi dia nisna ekta dangor changes tai dikhibole mon thaka tu network tu bhal kuri dile bishi bhal hobo koina tai share kuri dise. Etu ekla nohoi na, hoi, sob manu, most of the, itya moikhan ke interact kuri kena thaka khan tu ekta positive changes nohoile bi ekta improvement hua tu koi ase, aro tai khan laga opinion enika ase, aro moikhan aro dusra manu khan ke bi interact kuri kena aro update kuri dibo. Aji nimite imane ase. Moi Adonai Hari with camera person Joy Watts for Hornbill TV, Kisama.